No pojar ge nam katung luding ya ba. Ge nam katung lagan lagan ge otokala. Hu ado kula lum tola enno dem. Aiye, time kange dong, hem lum olan ye. Ako lumanam kam ako lum ya da. Lumanam ede dine long, ge nam katung lagan lagan ge al anggor tokula. No pojar ge nam katung luding ya ba. Ge nam katung lagan lagan ge otokala. Hu ado kula lum tola enno dem. Hut ke gaiye, lum bila abu dabu. Sepuluh kom kuloi se. Non nang naya. Hai enye nama. Kali lang ngo duyen. Enno lumanam kadung ai, ngonom enno lum mamai mudin. Ngo kade enno lum yene, ngo tortor enam kaman. Lumbi ada, abut ke milua long lumbi don. Ede mil no tortor lang, ekam kom kelang. Hai, kai hai yan don nokom. Deka inam kama, no tortor lang ka, ngo ai enno lum ladu ye. Kade ngo tortor yen. Ngo kal dem enno lum yen. Kade lum main. Lumbi ada, hen kangke abut kam. Meto dem ngo kama ye. Dem ngo kama ye. Mima alak lo dudan da lumnam rebom. Mima alak lo dunam mana na he. He aya la ibo hunam rebom da. Mima ager de mima ager, milo ager de milo ager. बात तो सही है। Milo ager amna milo iyen. Mima ager de milo de ijum maida. Kadi mayen. Him katola, ibo hudung gairu ha. Dem ngo kama ye buluk, mima alak lo dudo inam rebom. Delokke, nongom alak lo dudo ru emila, idokom ngonok alak lo dulokom dumai. Kangkiro nam koda.